Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗнче Раҫҫейри биатлонистсен пӗрлӗхӗ чи вӑйлӑ спортсменсене палӑртнӑ. Вӗҫленсе пыракан сезонта хӗрарӑмсен ятсарӗнче пирӗн ентеш Татьяна Акимова пӗрремӗш вырӑнта тӑрать. Шупашкар районӗнчи Лапсар тӑрӑхӗнчен тухнӑ йӗлтӗрҫӗ пухмачӗ чи пуянни. 1399 очко унта. Танлаштармалӑх, иккӗмӗш вырӑнта тӑракан Дарья Веролайнен 932 очко, виҫҫӗмӗш вырӑнти Ирина Старых 891 очко пуҫтарнӑ. Тӑхӑр тапхӑртан тӑракан тӗнче кубокӗнче Татьяна Акимова Чехире ылтӑн тата пӑхӑр медальсем ҫӗнсе илнӗччӗ. Австрире иртнӗ хутӑш эстафетӑра чупса вара виҫҫӗмӗш вырӑна тухнӑччӗ. Пьедестала хӑпарма май паман стартсенчи ытти вырӑнсем те очко параҫҫӗ. Вӗсене пурне те шута илсен Раҫҫейре чӑваш пикине ҫитекенни ҫук. Ҫак сезонти чи вӑйлӑ хӗрарӑмсен ятсарне ҫирӗплетиччен тата тепӗр икӗ пӗлтерӗшлӗ старт иртмелле. Ыран Финляндире саккӑрмӗш тапхӑр пуҫланӗ. Юлашки вара Норвегире пулать. Паллах, Татьяна Акимова чӑваш биатлонистӑн ячӗ пӗрремӗш вырӑнтах ҫирӗпленессе ентешӗсем хытӑ шанаҫҫӗ.